Пӗтӗм Раҫҫейри «Вӑрмана упрар» акцие пирӗн республика та хутшӑнчӗ. Кӑҫал ҫӗршывӗпе 70 миллион йывӑҫ лартас тӗллевлӗ. Шупашкарта халӗ Анне монуменчӗ умӗнче ҫӗнӗ хунавсем вӑй илӗҫ. Шупашкар кӳлемӗшне малашне Европа ҫӑкисем илем кӳрӗҫ. Хунавсене лартма пӗтӗмпех хатӗр. Республикӑпа хула ертӳҫисем те ҫак ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Ҫӑка хунавӗсене питомникре ҫитӗнтернӗ, пирӗн тӑрӑхра ӳсмелле тунӑ. Ку йывӑҫа ятарласа пӑхмалла мар. Ҫавӑнпа ӑна хула урамӗсемпе парксенче чылай курма пулать. Анне палӑкӗ умне те ахальтен мар суйласа илнӗ. Кунта Шупашкар кӳлемӗшне юсаса ҫӗнетесси вӗҫленсе пырать. Халӑх йышлӑ пулакан вырӑна симӗсрех тума вӑхӑт. Кӑмӑл тӑвас текенсем валли кунта 70 ытла тӗп хатӗрленӗ. Ҫӗршывӗпех вӑрмана сыхласа хӑварар акци пырать. Вот эпир те паянхи кун Зеленстрой ӗҫченӗсем, ытти предприяти, волонтерсем, ҫамрӑксем, шкул ачисем пурте пуҫтарӑнтӑмӑр ҫак Анне монумент памятникӗ ҫумӗнче юнашар йывӑҫсем лартмашкӑн. Эпир яланах хулипех йывӑҫ лартса ҫӳренӗ, хавас кӑмӑлпах ҫакӑнта килтӗмӗр йывӑҫ лартмашкӑн. Акцие хутшӑнакансем Чӑваш Енре пӗтӗмпе 130 пине яхӑн хунав лартса хӑварнӑ. Хыр, чӑрӑш, юман тата ытти тӗрлӗ йывӑҫ. Ватти-вӗтти ял-хулара ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пуринче пулӑшрӑмӑр, йывӑҫсем лартмашкӑн. Хамӑр та савӑнатпӑр. Ҫак Пӗтӗм Раҫҫей тӑрӑхӗпе акцине принимать тумалла пуринте. Вӑрмана упрар акци йывӑҫ теме сыхласа хӑвармалли ҫулсерен пулакан ӗҫ-пуҫ. Ӑна 3 ҫул каялла йӗркелесе янӑ. Унта ҫын йышлӑ хутшӑнни экологи пуҫарӑвне ҫӗршывра ырласа йышӑннине пӗлтерет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Елена Михайлова, Андрей Шоклев.